mae sioe bysedd y cŵn yma ym Mhont y Tŵr yn gwella pob blwyddyn. A'r rheswm am hynny ydy, da ni yn gwasgaru'r hade. Yn ôl y mis Mehefin, mi roedd hi'n fôr o liw yma efo bysedd y cŵn gwyn, rei pinc, ac hefyd y rei cynhenid porffor. Rei gwyn sydd gynnau o mlaen i'n fama, nathon ni gasglu'r hade i hein cychwyn mis Awst, nes i hau nhw i fewn i trei tebyg i hon, a wedyn rhyw fis yn ddiweddarach, dwi wedi tynnu nhw allan a diw potio nhw fel bod nhw'n dod chydig bach cryfach. Rwan, mi all rwy'n fynd ati i blannu hein, yr maint yma nhw rwan yn syth allan i'r ardd, ond beryg ydy, da chi'n mynd i golli nhw. Maen nhw'n mynd i ddiflannu yn y llys tyfiant. Felly, beth dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i dynnu hein allan. Maen nhw wedi bod yn eistedd mewn dŵr gynnau. Felly mae'r gwreiddiau yn neis ac yn wlyb sydd yn gwneud trawsblannu yn lot fwy llwyddiannus. Dwi'n mynd i dynnu un i ffwrdd. A wedyn, chydig o gompost mewn potyn. Twll bach. Ag i fewn â nhw. Fyddai'n dyfrio hein yn ysgafn, sy'n angen gormod o ddŵr adeg yma o'r flwyddyn. A wedyn fyddai'n cadw nhw tu allan yn yr ardd. Dyn nhw'm angen mynd i'r tŷ gwydyr. Mae nhw'n blanhigion sydd yn reit hapus tu allan. A wedyn unwaith mae hein 'di tyfu rhyw fymryn bach, wrach mewn i mis Tachwedd, fyddai'n plannu hein allan yn yr ardd, a gobeithio erbyn hynny fydd nhw'n digon mawr i weld lle dyn ni wedi plannu nhw. Wrth gwrs, mae bysedd y cŵn yn un o'r planhigion yna mae rwy'n yn cysylltu hefo gardd bythynol ei naws, neu gardd goedwig falle. Maen nhw'n reit hapus yn y cysgod, yn ogystal mewn llawn haul, ac ar wahân i'r ffaith bod nhw yn blanhigion hyfryd yr olwg, maen nhw hefyd yn arbennig o dda ar gyfer gwenyn. A nid pob math o wenyn, ond caci bwm neu bumblebees. Oherwydd mae gennyn nhw'r siâp tafod perffaith i yfed y neithdar allan o'r planhigyn yma. Felly, os ydych chi eisiau gweld mwy o wenyn yn hedfan o gwmpas yr ardd, ac eisiau chydig bach mwy o liw, dyma'r planhigyn i chi. Ond cofiwch, mae bysedd y cŵn yn wenwynig. Felly mi fyddai'n sicrhau mod i'n golchi'n wylo ar ôl hyn.